Kani de. Chwng Tripura ni kam tangni phelai jakmani Chennai o. Mas mas se 4 tarik o phelai jakmani chwng 8 tarik hai swpaikha. 8 tarik o swpaiwi kam tanglai jakha, 10 tarik ni jora khai kam suru khaiwi tanglaikha. Prai 10 din chwng kam tangkha, 10 din tangmani pore khlai corona virus ni swpaiwi chwng kam ma tang joliya. Hwnkhe je mas ma tong sio, kam se ma tang liya, chwng kam ma tei chini akhao ni mobile thaisa tas tongmani bo, abo bo khoi lajai paikha, kaisa bai bo jogajog bo khai jak manliya chwng. Hwnkhe malik no chwng nogo sa hodi, arai hin sanai ka malik bo chwng phaimani chamani rang no riya kha, 8000 kaisani 8000 khe riya kha, chwngno nogo hoya hinwi sao. Akoi chwng lai moha bipor song tongkha, hwnkhe ha? Rang rini pa bo chwng kam se ma tangya akoi, nokhon bo rang rwmya. Akoi chini Tiprasa wngwi je okra rok chwngno kisa chubachu khaiwi, help khaiwi, lakhonani khaiwi, khailai radi. Hwnkhe chini wngkha division khlai bo Kanchanpur sub division, hwnkhe pra khai bo Brojokumar pra ni, chwng Brojokumar pra ni chwng asto jon kao. Hwnkhe chwng tongnai jaga khai bo Pallavaram Pulispur, bazar ni bumung khai bo Koyel Bazar. Hambai songno ani kok lai pairwkha.